¿Y quier que seya yo quien lo faiga? ¡Ah! ¡Qué prestoso! ¡Ah! Enxamás viaxé hasta'l truébanu de Malva Real y siempre quixi conocer a la so reina. Maya, aprendiza de mensaxera, va llevar el so mensaxe. Nin l'aire, nin les aviéspores, nin les xaronques noches niegues van ser quien a parame. Ah, nun mentesti a los catasoles. Mayestra Cassandra, esti honor tan especial nun habría recayer nun bichín tan saláu como yo. Verás, Yara, los mensaxeros reales siempre fueron abelles. Pero ye que siempre lleven unos sombreros de pétalos tan guapos. De xuru que a min diba quedame bárbaro. Eso ye trampa, Maxi. Si a dalgún llugar quies llegar, baxo tierra has viaxar. Esnalando ye muncho más rápido. Eso nun val, oh, tramposa. ¡Ai! Tol mundu termina chocando conmigo, y yo sigo como si nada. Pero a min naide me pide que seya aprendiz de mensaxeru. Oh, oh. Dibes facelo fenomenal, pero tu nun yes una abella. Maestra Cassandra, ¿nun habría que da-y esi llabor al que pueda facelo meyor? Supongo. Podíemos entamar un concursu, llevamos toos el mesmu mensaxe y a ver quién aporta primero. Ye una cosa poco convencional, pero ¿por qué nun lo intentar? El que-y entregue primero'l mensaxe a la reina del truébanu de Malva Real va ser nomáu aprendiz de mensaxeru honorariu.